Mālō, mālō hiva. Fakatulou atu Sikula. ʻAi kimuʻa pea mo e faingamālie ko eni, fai ai e ʻuluaki failotu ʻo ʻetau fakafeʻao fai ʻi Haʻofangatapu Kuki ʻi he efiafi ni. 520, 520, ke tau hiva. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā? ʻOni. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻOni. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Mālō. Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ai tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ai tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻE ʻi ai ha fuʻu fakataha ʻe fai. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Ko e kau helo ʻo ʻAtonai. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Fai ai e sivi e tau lelei. Anga kotoa ʻo e ngāue heni. Toki fai ange ʻa e fakapaleʻi. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻE ʻi ai ha fuʻu fakataha ʻe fai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Fai ai ʻa e sele he tau lelei, kakai te nau tuʻu ʻi tuʻa. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā. Kuo kamata ʻa e kātoanga. Ko e tōmui ʻe ʻikai lava. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi. ʻE ai ʻi langi ha fuʻu tākanga. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Fai ki Vaiola honau fafanga. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga. Tauhi he Lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Folofola ʻoku toʻotoʻo mai ʻe fai ʻaki ʻa e ʻuluaki failotu ʻo ʻetau fakafeʻao pea mo Haʻofangatapu Kuki. Meʻa Fakahā mei he motu maka ko Pātimosi. Fakahā vahe 21, ke u lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 4. Fakahā 21, ʻuluaki ki he 4. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. He ne mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei langi, mei he ʻOtua. Kuo ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku ne pehē, Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea ʻe nofo hono Sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai. Pea ʻe nofo ʻe heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu. ʻIo, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate. Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. ʻOfa ke faitāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola ʻaki hotau loto mo ʻetau moʻui. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he toʻa ʻoku toka he fakalakepā. Haʻofanga Tapu Kuki. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu kia Sikula, Paki Sonasi, mo haʻa matāpule. ʻI ai e fakatapu mavae ki he fahu, fai e fakalāngilangi ʻo e tangata ko Haʻofanga Tapu Kuki. ʻOku fakatapu atu ki he hoa e faifekau, kae ʻumaʻā Ipe, Tomu, mo e fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna. Fakatapu atu kia Tomulahi. Maʻa Kitione, ngaahi tehina ʻo Haʻofanga Tapu Kuki. Pehē kia Taina, mo e ngaahi tuofāfine. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Puke mai fakatapu ko eni ke fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau tauhi, ka ko e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi Uēsiliana Kakai Tonga Nuʻusila. Mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Haʻofanga Tapu Kuki. Kia Sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Ke tau taʻataʻalo fakaʻosi ki he tamai ko eni. Naʻe ʻikai te u maheni au pea mo Haʻofanga Tapu Kuki. Ka ko ʻene tangataʻeiki, pea mo hono foha ko eni ko Tomu, mo Kitione, mo Taina. Pea tapu mo e fahu, pea mo e faʻē ʻa e fahu. He ko Solomone ko ʻemau punake ia mo ʻemau faihiva he 80 tupu. Pea ko e motuʻa angalelei lahi. Ko e tangataʻeiki ʻofa he fatongia ʻo e lotu. Pea ko ʻeku vakai, pea mo ʻeku feohi mai mo Fanga, tatau tofu pē ʻa e natula ko eni ʻo Haʻofanga Tapu, pea mo ʻene tangataʻeiki. He naʻe faʻa lata maʻu pē, mo fiefia maʻu pē ʻa Solomone Kuki ke mau feohi. Mau kei talavou kimautolu, teʻeki ke mau maʻu hoa mautolu. Ka naʻe hangē naʻe maʻu e fiefia ʻa Haʻofanga Tapu, ʻa Solomone, heʻemau ofi ki ai ʻo fai ʻemau feohi. Toki folau mai ʻa Haʻofanga Tapu Kuki. Pea u toki maheni ai mo ia he kāingalotu ko eni. Te te lava pē kita ʻo tala ʻa e ʻulungaanga mo e moʻui ʻa Haʻofanga Tapu Kuki heʻene sio mai pē. Ko ʻeku fetaulaki mo ia he ʻaho kotoa pē, ʻoku malimali pē tangata. Ko hono leʻo, ko e leʻo ʻo e angavaivai. Ko hoku kaungāmeʻa ʻoku ʻa Tomu, ʻa e siʻisiʻi ai. Ka ko e ʻaho ni, hangē kuo toe foki ʻa e manatu, ʻe sio ki he fofonga ʻo Solomone Kuki. Pea mo Maʻake, he 80 tupu. ʻA ia ʻoku ou talanoa atu heni 86, 87, aʻu mai ai ʻi siʻena mālōlō. Kau fanongo pē he hisitōlia ʻo Haʻofangatapu Kuki. Tangata ʻofa hono fāmili. Tangata ngāue mālohi maʻa hono fāmili. Pea ʻoku tau fiefia pē ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai ke ne hanga fakatale ʻa e tapaekina hono hingoa he lau hingoa mei ʻitāniti. Kuo ne fū hono kava he ʻaho ni. Ke tatau mai ʻaki ʻi siʻene fānau, kae ʻumaʻā hono ngaahi tehina, mo hono ngaahi tuofāfine. Kae pehē ki siʻono ngaahi mokopuna. Kae teu atu ʻene ʻEiki Soto ki he ʻapi pē ia naʻa ne ngāue mālohi ki ai. Pea ʻoku tau fiefia pē ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Toʻo mai ʻa e folofola ko eni. Ko e folofola pē ia ʻo e fakanonga. ʻOku ʻikai ke ʻomai au ha folofola ʻe hangehangē te tau ala lāunga ai ki he ʻOtua. ʻOmai pē folofola ko eni ke ne hanga fakatokangaʻi kitautolu. Talanoa ki he Selusalema, ki ha langi foʻou, mo ha māmani foʻou, mo ha Selusalema foʻou. Ka ʻoku ou ʻomi pē kiʻi fakakaukau ke fai ki ai e fakamaʻunga ʻo ʻetau failotu he efiafi ni. ʻOku pehē mai, ko e ʻamanaki taupotu taha ʻa e Kalisitiane, ko e toe fakatupu mai ʻa e māmani foʻou mo ha langi foʻou. Pea ko e palōmesi eni kuo fai ʻe he ʻOtua mei he Fakahā pea mei he motu maka ko Pātimosi. Te u hanga ʻo fakafoʻou ʻa ʻeku meʻa fakatupu. The ultimate hope of Christianity is in the new heaven and the new earth. And the promise is the ultimate restoration of his creation. Hanga pē ko e veesi 4 ko eni ia, ʻoku ou tui ʻoku ne lava pē ia fakamāʻopoʻopo, ne lava pē ia tuhuʻi mai ʻa e moʻui ʻa Haʻofangatapu Kuki. Mei he veesi ʻuluaki pē ki he veesi hono ua, tolu, pea mo e fā. Ko e kiʻi kaveinga ē. Ko e ʻamanaki taupotu taha ʻa e Kalisitiane, ko e langi foʻou mo ha fonua foʻou. Pea ko ʻene palōmesi ē, te u fakafoʻou ʻeku meʻa fakatupu. ʻUhinga ia ki he tama ko eni. Kia koe, pea mo au. Seke veesi ʻuluaki. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. He ne mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. ʻOku ʻuhinga langi foʻou, pea mo e fonua foʻou, ko ha moʻui. Kuo ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo toʻo mei ai ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Toʻo mei ai e ngaahi angahala ʻo e moʻui. ʻA ē naʻe fetaulaki pea mo e tangata he ʻaho kotoa pē lolotonga ʻene moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e langi foʻou mo e fonua foʻou ki ha toe ʻuhinga kehe. Ne mole atu ʻa e langi motuʻa mo e fonua motuʻa. Mole atu hotau natulaʻi tangata. Ko e taimi ko ē ʻoku mate ai e tangata, hūfanga he fakatapu, ko ʻene ngata ia ʻene fai angahala. Ko ʻene ngata ia ʻa e ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo ʻene moʻui. ʻIkai ke ne toe ongoʻi ia ha langa. Tau faʻa fanongo pē he finemātuʻa, ʻoku sai siʻene mate ke ʻosi atu ai e langa. Mahalo ko e ʻuhinga pē ki he folofola. Ko e langi foʻou mo ha fonua foʻou. Ko e kakai kuo toʻo ʻe he ʻOtua ia. ʻOku ne remove the corruption in life. Kamata ke hanga he ʻOtua ia kae tautautefito ki heʻene sevāniti. Kamata ke hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ʻene tangata ke haohaoa. Ngaohi ʻe hono foha mo hono ʻofefine ko ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. ʻA kinautolu naʻe muʻa mo kinautolu ki he lolotonga ni. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ʻosi ai ʻa e faingataʻa ʻo ʻetau moʻui. Kae toki ngaohi ʻe Sihova. Kae toe fakafoʻou ʻe Sihova ʻene meʻa fakatupu, ʻa e kalauni ʻo ʻene fakatupu. Ko e palōmesi ʻuluaki ia ko ē naʻa ne fai heni. ʻE toe ʻomi ʻa e langi foʻou mo e fonua foʻou. Heʻikai toe ʻomi e tangata ia ko ē naʻa tau maheni ai. Heʻikai toe ʻomi ʻa haʻo fanga tapukuki ia ko ē naʻa ke maheni ai māmani. Tangata foʻou ia. Pea tau fiefia ke fakafetaʻi. Tatau mai ʻa e tangata ni. Ka ʻi ai ʻaho ʻe hoko ko ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. Kuo mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pe ko e fakatupu motuʻa, ko e fakataipe, pe ko e fakatātā ki hano tuʻusi atu ʻo e ngaahi kovi mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Talamai, ʻikai ke toe ʻi ai ha tahi ia. Ko e hā e meʻa kuo toe mono mai ai e tahi? Ko e taipe ʻo e tahi, ko ʻene fakamavaheʻi. ʻA e fonua ia mei he langi. Fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. ʻOku tau fiefia pē kitautolu. ʻA kitaua ko ē, ʻa kitautolu ko ē, ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku tau tui kia Sīsū Kalaisi. He ko e fakatupu foʻou, fai pē ia he ʻOtua. ʻIkai ke fai ia ʻe ha tangata. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu hifo ai mei ʻolunga ʻa e langi foʻou, mo e Selusalema foʻou, pea mo e fonua foʻou. He ʻoku ʻikai ke haʻu ha meʻa fakaʻotua pea mei he tangata. Toka ange pē ha ʻaho. Toka ange pē ha ʻaho te nau hiki ʻo mamaʻo. ʻO hangē ko e hiki kuo fai. Ka ko hai te ne tongia ʻa e tuʻunga ʻo e Tamai? Tongia pē ia ʻe Sihova. He ko ia naʻa ne ʻuluaki tongi ʻa e tupe ʻo e angahala, ʻa ē naʻe tuʻu matafala he moʻui ʻa e tangata he kamataʻanga. Kae ʻa koe mo au ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Ko e fanongo ē ʻa Sione ki he leʻo. Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea ʻe nofo hono Sikaina mo kinautolu. ʻOku manatuʻi e tohi ʻa e Kosipeli ʻa Sione vahe 1 veesi 14. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano. Pea naʻa ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Ko Sīsū ʻa e tāpanekale ko ia. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ha langilangi ʻo ha ʻAlo tofu pē taha, ko ʻene haʻu mei heʻene Tamai. Tokotaha ʻoku fonu he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e Selusalema foʻou ko eni, ʻoku fakataipe ia kia koe, pea mo au, kia Haʻofanga Tapu Kuki. Pehē he veesi, naʻe hangē ʻene fotu mai, mo teuteu mai ai, hangē ha taʻahine taʻane, ʻoku teu ki hono husepāniti. Mālie, tala ʻe he ʻaposetolo, ko e uaifi ʻo Kalaisi, ko e siasi. Pea ko e siasi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻo e siasi. Ko e kakai ʻoku kau ki he Siasi Tapu ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kakai ʻoku tui ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai. Kia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne pekia, pea ne toe tuʻu mei he kolosi. Pea ki hono Laumālie ko hotau taukapo. Sio ange ā ki hotau mahuʻinga. Tau ʻosi sio loto atu pē kitautolu he taimi ni kia Haʻofanga Tapu Kuki. Teuʻi ʻe he ʻOtua ʻene moʻui. God's people makes perfect. Meʻa ia ʻe fai he ʻOtua ki heʻene sevāniti. He ʻikai fie ala mai ʻOtua ia ke ngaohi kitautolu ʻoku tau ʻakaʻaka fute holo pē ʻi hono siasi. Fakataipe pē kia Sīsū, ko ia Selusalema foʻou. Pea ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo hanga ʻe Sīsū ʻo ngaohi ʻene moʻui ke haohaoa, Selusalema foʻou. Lau ko ē ʻa Molitoni, 476 hiki. Pea ko e veesi hono 5. Ko ha Selusalema au. Pehē pē hoku tauhi. Kāpui ʻe he ngaahi tau ʻa e ʻOtua moʻui. Tā ʻoku ʻuhinga Selusalema foʻou ki ha taha kuo ngaohi ʻe Sīsū ke haohaoa ʻene moʻui. Mālie, ko e folofola ʻo e efiafi ni. Telia naʻa tau tepi atu he ʻaho ko ia. Fakakaukau ʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Selusalema foʻou. Ko e fakaʻosi. Hanga ʻe he leʻo mei he motu maka ko Pātimosi ʻo ʻomi e palōmesi ko eni. ʻA ia naʻe fakalau atu ko eni. Te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē. ʻA e loʻimata kotoa pē, naʻa nau faitangi pē nau fakaheka. ʻA e loʻimata kotoa pē, naʻa nau ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu he hala fononga. Meʻa ia naʻa ku fili ai e folofola ko eni. Ka ai ha taha ʻoku ne haʻu ʻo siʻi holoholoʻi hoto loʻimata. Ko e fakanonga, ko e fakafiemālie. Kapau ʻoku nonga pē tangata, ʻe holoholo ʻe he tangata hono loʻimata. Huanoa ʻa e ʻOtua, ʻe ala mai hono toʻukupu māfimafi ʻo holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē. ʻIkai ʻuhinga pē ki he loʻimata ko eni ʻoku ʻasi heʻetau tangi. Ka ko e loʻimata ʻo ʻetau fekuki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Lava ʻetau lelei. Lava ʻene fakapuepue. Ko e toka ko ē ʻa e tangata. Naʻa ne piki ki heʻene tuitui. He fought the good fight. He finished the race. Today, he hold on to his faith. Ko e hā ʻene tui? Ko hotau ʻOtua ko ʻetau Tamai ia. Ko e hā ʻene tui? Ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia naʻa ne huhuʻi. Ko e ʻEiki mo e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e hā ʻetau tui, ʻene tui? Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ia te ne fai hono taukapoʻi. ʻOku ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻO siʻi taulaʻeiki ʻo māmani kotoa. ʻO tuhu ki he ngaahi mata monukā ʻo kole ki he Tamai ke ʻoua koā. Fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻalā. Ko e palōmesi ia kuo fai ʻe Sīsū kia Sione he motu maka ko Pātimosi. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai toe ai ha mate. ʻIkai toe ai ha mamahi. Pe ha tangi, pe ha uesia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. He ʻikai te ne toe fata atu ʻe ia ʻa e ʻū meʻa ko eni naʻe hia ai ʻetau moʻui ʻi māmani. Ko e hā hono ʻuhinga? Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo ngaohi ia ke hoko ko ha Selusalema foʻou. He kuo mole atu ʻa e langi motuʻa, mo e fonua motuʻa naʻe ʻiate ia, ʻo ne hoko ko ha Selusalema foʻou. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni, ko e ʻamanaki taupotu taha ʻa e Kalisitiane, ko e fakatupu mai ʻa e Selusalema foʻou, ko e fakatupu mai ʻa e langi foʻou, pea mo ha fonua foʻou. Pea ko e fonua foʻou ko ia mo e langi foʻou ko ia, ko ha Selusalema. ʻE ʻikai toe ʻi ai e tangi, ʻikai ke toe ʻi ai e loʻimata, ʻikai ke toe ʻi ai e mamahi pe ko e ongosia. Kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa, kuo ne hoko foʻou. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 476 himi, 476 ke tau hiva. ʻA e kolo ʻo e Tuʻi Lahi, Selusalema ē. Ko ho mālohi mo masani ʻe ngalo nai ʻafē? ʻA e kolo ʻo e Tuʻi Lahi, Selusalema ē, ko ho mālohi mo masani ʻe ngalo nai ʻafē? Takatakai hangē ha ʻā, moʻunga māʻolunga. Tuʻu ʻi he maka taʻengata ʻo ngaahi fuʻu tuʻunga. Takatakai hangē ha ʻā, moʻunga māʻolunga, tuʻu ʻi he maka taʻengata ʻo ngaahi fuʻu tuʻunga. Veesi 5. Ko ha Selusalema au, pehē pē hoku tauhi, kāpui ʻe he ngaahi tau ʻo e ʻOtua moʻui. Ko ha Selusalema au, pehē pē hoku tauhi, kāpui ʻe he ngaahi tau ʻo e ʻOtua moʻui. Ka hili e veesi fakaʻosi, kole atu pē ke tau lotu kotoa. Hapai ki he ʻEiki ʻa e tangataʻeiki faifekau te ne fakaʻosi ʻa e lotu efiafi ni. Pea mo e tangataʻeiki faifekau, ka ko e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e pule ngāue mo e fatongia ʻo e pongipongi na, ke ʻoua tau fakamāvae pea mo tau ʻofaʻanga ni. ʻE kapa hoku ʻā koā, ke fakahonge mai. Kuo ʻAtonai kotoa ʻa e ngaahi matavai. ʻE kapa hoku ʻā koā, ke fakahonge mai, kuo ʻAtonai kotoa ʻa e ngaahi Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻoku langi, ʻOtua ʻoku fakaleveleva, ʻOtua ʻoku ʻio ʻi heʻene ʻio, pea ʻoku ʻikai ʻi heʻene ʻikai. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ʻasi mei ai e fetoʻoaki. ʻOku ke tuʻu maʻu taʻeliliu. Neongo hono liliungofua e tuʻu ko eni, mo mole vave hono meʻa lelei, ko koe taha pē ʻoku tuʻu maʻu. ʻOku ke tuʻu maʻu he ʻaneafi mo e ʻaho ni. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ke tuʻu maʻu mei taimi ki taimi. Moʻoni. Mo ʻitāniti ki ʻitāniti. Mālō Sīsū. He ko e ʻOtua taʻemahakulea ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Mau fiefia pē ke ʻaukolo mai ki he malumalu e fale ko eni. Moʻoni. Fai ki ai ʻemau fakaʻānaua, fai ki ai ʻemau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Pea mo ʻemau fakafeʻao ki hoʻo sevāniti. Moʻoni. Ka ʻoku mau ʻilo, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ngata ai ʻa ʻemau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau lotu pē ki he ʻAfiona. Mālō mo hoʻo folofola. Mālō mo hoʻo folofola. Ke ne tākiekina kimautolu he hala toafa ko ē. Ko e hala toafa ko eni, ʻoku ʻikai ʻaonga ai ʻa e taha naʻe peleʻi. Ka ko e taha pē naʻa ne tali ʻa Sīsū ʻi heʻene moʻui. Mau fiefia ke fakamālō atu he folofola. Mau fiefia hoʻo toe fakamanatu mai kiate kimautolu. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ngata e langi motuʻa mo e fonua motuʻa. Ka ʻe ʻalu hifo ʻa e langi foʻou mo ha fonua foʻou. Ko e kakai kuo ʻosi fakamāʻoniʻoni ʻe he ʻAfiona. Kuo ke hanga ʻo taʻofi e ʻauha mei heʻenau moʻui. Kuo ke fakafoʻou kinautolu. Ko e meʻa fakatupu foʻou ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia pē ʻe ʻOtua ke fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e faitotonu ʻa e ʻAfiona. Ko homau ngaahi taimi ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Pea neongo ʻemau ʻalu mo foki, pea neongo ʻemau fononga he hala toafa ni, pe te mau ʻi tahi, pe te mau ʻi ʻuta, pe te mau ʻi he kilisi tahi, pe te mau ʻi he vavā, ka ʻoku tala mai ʻoku pukepuke pē ʻe he ʻAfiona ʻemau moʻui. Ko e taimi totonu pē eni ʻa e ʻAfiona. ʻI heni ai ʻa e fahu. ʻI heni ai e ʻulumotuʻa. ʻI heni ai e fānau mo e ngaahi makapuna. Kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa. ʻIkai ke mau ʻi heni kimautolu ke lāunga atu. Ko e hā e ʻuhinga, mo toe ʻuhinga, ko ʻemau ʻi heni ke fakafetaʻi atu. He ko hoʻo afe mai, ʻoku lau monū ai e fāmili ko ē. Ka neongo ko hoʻo haʻu ʻo ʻave atu homau ʻofaʻanga, ka ʻoku mau ʻosi ʻiloʻilo pau ko ha Selusalema foʻou ē. Kuo ke ngaohia ʻene moʻui, Sīsū. Ko e langi foʻou mo ha fonua foʻou. Pea ko e toki fakakakato ia ʻa e meʻa naʻa ke folofola muʻa. Ko e toki hifo mai ia ʻa e ʻAfiona ʻo ʻImanuela ʻi homau lotolotonga. Ko e toki kakato ia ʻa e hoko mai ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia pē ke fakafetaʻi. Hanga ʻe he folofola ko eni, tala mai ki he fāmili, fahu mo e ʻulumotuʻa mo e siasi. Tala mai ki he fāmili, ʻe ʻi ai pē ʻaho ia ʻe mole atu ai ʻa e langi motuʻa mo e fonua motuʻa. Pea ko ʻene mole ko ia, ko ʻene ngata ia ʻa e ngāue mai ʻa e angahala ki he moʻui. Pea ko ʻene mole ko ia ʻoku kamata ke ngaohi ai ʻe he ʻAfiona ke hoko ko ha Selusalema foʻou. Mau fakamālō atu ʻi hoʻo folofola. Fakatokangaʻi kimautolu. Ko e tala kei kapa teʻeki ke mau toki maʻu. He ʻoku mau ʻilo, kuo ofi ʻa e taimi. ʻE mau huhū pē kiate koe, fakamālō atu he folofola. Kuo ke ʻomi ʻa e folofola ko eni. Fakamanatu ki he fāmili. Ko e ʻamanaki taupotu taha ʻa e Kalisitiane. Ko e taimi te ke hanga ai ʻo liliu ʻemau moʻui. Ke hoko ko ha Selusalema foʻou. Pea ke liliu ʻa e fakatupu motuʻa. Tā neʻineʻi ke talaloto ʻa Tēvita. Fakatupu ʻiate au ha loto maʻa ē. Toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonu. He naʻe mole ʻa e tā kaua mo koe he kamataʻanga. Kuo ke folofola mai eni. Te ke fakafoʻou ʻa e ngoueʻanga ko ia naʻe mole. Ke toe fai ʻa e tā kaua mo e ʻAfiona. ʻEiki, tuku ke hoko ʻa e folofola ko eni. Fakalotolahiʻi ʻaki ʻa e fānau mo e ngaahi makapuna. ʻA Tomu kae ʻumaʻā e toenga e fanga tehina. Taina mo e ngaahi tuofāfine. Pea kia Lasolo kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna. ʻEiki, mau fakamālō atu. Ko ʻemau lotu pē, tuku pē hoʻo folofola ke ne hunuaki kimautolu. Ke mau toe ʻā ʻo ʻilo ʻa e meʻa naʻe fai ʻe haʻo fanga tapu kuki. Mateakiʻi ʻa e lotu māʻoniʻoni. Mau lotu pē ia ki he ʻAfiona. Kau mai he tangataʻeiki faifekau, ke ne fakaʻosi ʻa e failotu ʻo e efiafi ni. Pea mo e tangataʻeiki faifekau, ke ne malangaʻi ʻemau fakamāvae pea mo haʻo fanga tapu. Folofola, kae ʻumaʻā e ngaahi himi, ngaahi hiva fakalaumālie, ʻEiki. Tuku ke teuʻi ʻaki ia ʻemau taʻataʻalo fakaʻosi ki homau ʻofaʻanga ko ē. ʻEmau lotu pē ki he ʻAfiona. Neongo ko e teleʻa eni ʻoku ʻikai fie fanongo ki ai ha taha. Ka ko e teleʻa pē ia naʻe ngaohi ʻe he ʻAfiona. Pea ko e teleʻa ʻoku ngaohi ʻe he ʻAfiona ke fai mei ai e liliu moʻui ʻa e tangata. ʻEne foki atu ki ha Selusalema foʻou. Hanga ʻo fofonga mai ʻa ho Laumālie. Ongona e ngaahi lotu ʻoku mau hake atu. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai hā lelei ki ho finangalo, mau hūfanga atu pē he taʻataʻa naʻe lima. Fai pē ho finangalo. Maʻa pea māʻoniʻoni. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke Tau toe hiva mai hono 663 ʻo e himi. Tau mou hiki mei hiva ʻo hokohoko mai ai. Tama ʻe ngalo ʻafē nai, ʻaho ne tō ai ʻa Fā. Tangi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai tau ala. Ka ne fafana ʻa langi, ʻo vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusia fonua. Sila ki vai, pea ʻuli ngaolo. Ko tō mai. Tama ʻe ngalo ʻafeinga ʻi ʻAmone toʻa e ava. Angi mei muʻa ʻa e matangi, mafana ʻi taitava. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoa. ʻOku ou fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau. ʻOatu pē muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u totongia pē e fatongia ʻo e efiafi ko eni ʻaki ha fakamālō. Pea mo fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama ko e teuteu e fāmili he efiafi ko eni. Faifekau, fakafofongaʻi pē fānau. Fakamālō ki he loto houngaʻia. Ko ia ke folofola, ko e meʻa mai mo ia. Ke fai ʻa e maʻu ko lahi ʻi he fonua. Ke fakamanatu mai, ko e tau ʻapi. Ke nofo tutuku pē ʻetau fai. Vai e ʻapi ko e teuteu ʻetau Tamai, ʻa kinautolu ʻoku nau tali e ʻEiki Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Fakamālō atu, ko e folofola he efiafi ko eni. Ko e polokalama he efiafi ko eni, mau fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi polokalama ke tukutuku atu. Ko ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ʻoku ʻatā pē kapau ʻoku ʻi ai ha kāingalotu ʻoku nau fiemaʻu pē ke fai ha failotu he efiafi ko eni, ʻatā faingamālie kotoa. Pea ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu ke fai haʻane manatu melie ki ha haʻofanga, ʻatā pē mo ia. Pea fai ai pē ʻetau fakafeʻao ki ha haʻofanga, ʻoku fakangofua ki he taimi 10 ke tau failotu tāpuni ai. Ko ia, tau tulituli pē ko ia, ko e lao ʻo e ʻapi. ʻOku ou tui, fanongo pē ko atu, ʻi he efiafi ni mo hono ngaahi polokalama. Mālō ʻaupito. Amen. ʻAho ʻa e fotu kuo fai he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻi he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku taku, naʻa ne kau ʻi hono talaki e kosipeli ʻi he loto fale ʻo e siasi. Ko e efiafi ko eni, ʻoku mou fotu he efiafi ko eni, tau fakamoʻoni kotoa pē, ko e fotu kuo fai, ʻoku mou fotu pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamālō atu ki he faifekau, fakamālō atu ki he sētuata, kae ʻumaʻā foki ʻa e tuʻunga kau fefine ʻoku mou lava mai he efiafi ni, mo e toʻotoʻo ʻo e efiafi ko eni, koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa. Tau fakamoʻoni kotoa pē he efiafi ni, ʻoua tafe, heʻikai ha ʻofa ʻe tatau mo e ʻofa naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻene hoko mai he kolosi, koeʻuhi ko kitautolu pē. Fakamālō atu he houa ko eni. Kau Sonasi, pehē ki he fāmili kotoa pē, ʻa e fotu kuo mou fai he efiafi ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne lave atu, pea ne lave mai kiate kitautolu he efiafi ni. Koeʻuhi ko e ui kuo fai he loto fale ʻo e fāmili. Pehē ʻa e lea pea mo fakamālō atu he efiafi ko eni. Leveleva e fakaʻofa, kau tatau atu. Mālō. Pehē ʻa e fuʻu fakatapu ke fahu. Fakatapu atu ki he faifekau ʻa Haʻofanga, Tapu Kuki, pea pehē ʻa haʻa faifekau. ʻAtu fakatapu ki he fanga tuofāfine. ʻA Haʻofanga Tapu Kuki. Kae ʻumaʻā hono tehina. Fakatapu atu ki he fāmili faʻē mo e fāmili tamai ʻa Haʻofanga Tapu Kuki. ʻI kāinga ʻofa. Mou meʻa mai ke fakamāvae pea mo e tamai ko ē. Kae ʻatā maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha manatu melie ki he tamai ko ē. Ko e nofo pea fakalau. Pe te u kamata mei fē. Ke ngata ki fē. ʻE mahuʻinga ʻo e tamai ko ē. Tau tupu hake fāmili ko ē. Pea hangē ko au pē naʻe hangē ko ē naʻe kehe. ʻUlungaanga kehe, tōʻonga kehe, matafai kehe. Kehe fāmili. Ke hangē ko au pē kuo hoko ki he tamai. Ka meʻa kaukau e mau tamai. ke fai. Heʻikai ke give up kae ʻoua leva kuo ne aʻu ki he foʻi meʻa ko ē. Pea u nofo pea u fakakaukau. ʻEku tupu hake, mo e anga hono tauhi kimautolu. Ko au e fika nima siʻisiʻi taha. Naʻe fokotuʻutuʻu kimautolu, mau tamai, ke mau ʻilo e lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Naʻa ku sio ki heʻeku tamai, pō kotoa pē. Ngaahi teuteu e ngaahi meʻa ke ʻalu ʻo toutai. ʻAi e fanga kiʻi pā, pea ʻai mo hono fanga kiʻi mou. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha, naʻe ʻā e tamai ko eni, ko e ua hengihengi. Pea ne tuku folau atu ke ʻalu ʻo fai ʻene toutai, ko e ʻuhinga ko e fāmili. Naʻe ʻosi e ʻaho, mo e ʻaho, mo e kei folau pē e tamai. Ne u tuʻu, kuo mole e ʻamanaki. Pea tēkina ai e tamai ko eni he ʻōseni, ʻo hangē ha vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kāpasa. ʻAlu ʻo tō uike. Mei aʻu atu ki Fisi, ʻe tēkina e tamai ko eni. Pea toki ʻi ai ha vaka lahi naʻe folau mai. Mahalo ʻoku ou manatu ko e vaka naʻe ʻi ai e tangata ko Pita Uona. Naʻa ne fakatokangaʻi ʻa e tamai ko eni pea mo e tēkina naʻa ne fai ʻi ʻōseni. Ko ʻeku manatu melie, hangē ko e manatu melie naʻe fai he fahu ʻanepō, ko ha tangata naʻe ʻikai ke ne give up, kae ʻoua leva pē kuo aʻu ki he ngataʻanga. Taimi naʻe maʻu mai ʻemau tangataʻeiki naʻe haʻu kuo lōloa e kava, pea lōloa mo e ʻulu. Pea ko e meʻa naʻa ku manatu ko ē ki heʻene talanoa. Naʻa ne hanga ʻo fusi e kiʻi laʻi, like, hangē ha kiʻi laʻi lā. Pea ne hanga ʻo fakatafu ko e taimi ʻoku haʻu ko ē laʻā pea haʻu ko ia maʻu e huhuʻa ko ia ʻoku melie, fakatafe ia. Ke fakalave ki hono ngutu, ke hauhau, ke ʻoua naʻa konokona, kae maʻu ha kiʻi huhuʻa ʻoku melie. Ko e ʻuhinga ka ne fononga ʻaki. Ko e vaka kuo taumuʻa valea. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga kiate au he manatu melie ki he tamai ko eni. Ko ʻene pehē, ko ʻete tēkina ʻi ʻōseni, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke te toe sio ki ai. Ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi pē ke fai ki ai ʻete sio fakamamaʻu. Pea kapau ʻe tonu ʻete sio, neongo ʻene faingataʻa, te maʻu pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Pea ikuna, pea maʻu mai e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻikai ke mau toe loto mautolu ia ke toe ʻalu ki tahi. Ka naʻe ʻikai ke tuku he ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e fāmili. Ko e tauhi ia homau kiʻi fāmili, naʻe fai ia heʻene toutai. Fai mai ʻemau fononga, fai mai ʻemau fononga. Mau haʻu ki he fonua ko eni, ʻikai ke fie haʻu e tangataʻeiki ia ki heni. ʻOfa ia heʻene kiʻi vaka mo ʻene kiʻi mounu he ʻalu ki tahi. Kae aʻu ki ha tuʻunga, kuo mole atu ʻemau faʻē mei he nofo taimi. Pea maʻu ai hono faingamālie ke ne tukuange ā, ka ne foki mai ki he fonua. Naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa ʻene feinga pea mo ʻene tauhi naʻe fai ki he fāmili. Pea ʻoku ou manatu, pea u fakalaulauloto ki he moʻui ʻa e tamai ko eni. ʻEne ʻofa hono fanga tuofāfine ʻo hangē ko e ngaahi meʻa kuo mou fanongo ai. Pea ʻofa hono fanga tokoua. Naʻa ne fakahinohino kimautolu ke mau ʻilo ʻa e lahi taha ʻi hono fāmili. Meia ʻAlipeti ʻo aʻu mai kia Tomu. Pea ne hanga fakahinohino ke mau ʻilo ʻoku ʻikai ke mau ʻi ai ha taha ʻi hono fanga tuofāfine pe ko ʻene fanga tokoua. Te mau nofo. Pea mau hanga fakatonutonu kinautolu ʻi ha ngaahi meʻa. Ka ʻi ai ha fehālaaki, pea mau ʻilo homau ngataʻanga. Ko e tamai ko eni, ko e tamai ʻofa. Ko e tamai ko eni, ko e tamai tonu. He naʻe ʻikai ke ne give up ia ha meʻa. Neongo ʻene faingataʻa he fonongaʻanga. Pea naʻe ʻikai ke fakafalala. Pea ko e tūkunga ʻaho ko eni. Fakamolemole pē Faifekau kae ʻumaʻā e siasi, fāmili. Ko e loto pē eni ʻemau tamai. Kuo u lele mai he 2022. ʻOsi e ngaahi taʻu lahi ke pulingaki mo e tamai ko eni. Pea u lele mai, pea lea mai ai e tamai ko eni kiate au pea mo e tehina, ʻa e ngaahi meʻa ko ē hoko ko ē he pō ni mo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ha meʻa hoko kiate au. ʻIkai ke u toe fiemaʻu au ke toe tali. Pea ʻikai ke u toe fiemaʻu au ha toe koloa he māmani, ʻikai ke u toe fiemaʻu au ha meʻa. Kau ka mālōlō, ʻaho ni fai pē au ʻapongipongi. Ko e kole naʻa ku fai. ʻOku ke ʻilo pē kauvaha, ʻeku kauvaha mai. Tuku mai pē muʻa haku faingamālie ke u feinga. Pea tala mai he tamai ko eni, ʻaho pē tolu. Ko ʻeku tūʻuta pē, ʻaho pē tolu, ʻikai ke toe tatali. Pea ko e ʻaho pē eni ʻe tolu. ʻOku tūʻuta pē Mōnite. Pea neongo ʻoku mau talangataʻa ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tamai ko eni ke ʻoua naʻa toe fai ha meʻa. Ke tuʻu pē ke mau kiʻi talangataʻa fakaʻosi e paaka ko ē. He ko e ʻalu ē. He ʻikai toe ʻi ai ha fou. Ko e moʻoni pē ki himi. Naʻa ke fāhiva ko ʻalu ke fakaʻosi ʻeta feohi ʻi ʻAmelika naʻa ke pehē, ʻoi te te fiu ʻafē hono lau ki he ʻofa ʻa Sīsū. Taimi naʻa ne ʻalu ange ai naʻa ne tokotokoto pē hono kiʻi mohenga. Ko ʻene ngūngū pē pongipongi pea mo e efiafi. Ko e haʻu mei he ngāue ʻeke atu. Ko e hā e hiva ʻoku ke hiva? Tamai ko ē. ʻOi te te fiu ʻafē hono lau. ʻE ʻofa. kiate koe. Mālō e maʻu. Ko e tamai angahala tō ki lalo. Naʻe ʻikai ke ne loto ke ne fakahaaʻi ʻoku ne lava ha meʻa. Naʻe ʻikai ke ne loto ke ʻilo ha taha ʻoku ne poto fai ha meʻa. Naʻa ne fakalongolongo pē. Naʻa ne fai pē ʻene ngāue. Fakalongolongo. ʻOku mou ako ai. ʻE ako ē. Tā ko e meʻa lelei ʻa e ngāue kītaki. Mou fakalongo pē. He ʻe ʻi ai e ʻaho te te toki hanga ʻo fakaeʻa ʻo moʻoni ʻa e tala ʻa e folofola ʻa e punake, ke mou kītaki atu. ʻOua ʻe fiu ʻa fai. He ko e ʻuhinga ko e hā, ʻoku ʻi ai e kalauni ʻoku fai ki ai ʻa e lova ʻi he nofo ko eni, kae maʻu ʻa e pale nofo ʻitāniti. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, pea mālō ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fai, fakalāngilangiʻi ai ʻa e tamai ko eni, toaʻofa ʻEiki atu. Mālō atu. Kole ke mou ke hūfanga. Tala fakatapu kakato fonua pea mo e lotu kuo moʻaki he efiafi ni. Ata pē mo kiʻi faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu kimautolu fanga mokopuna ʻo Haʻa Fakatapu Kuki. Ke fakahoko atu pē tamaioʻeiki ko eni, ke fakahoko atu e lea ko eni. Ko hoku hingoa ko Niutei Toalau. Fuofua ngaahi tama pē au ʻo Haʻa Fakatapu Kuki. Pea ko e mokopuna lahi taha pē au. Neongo naʻe pusakiʻi au ʻe Haʻofanga, ko ʻeku tamai pē Haʻofanga, ko ʻeku faʻē pē Alesieli, kuo ne mamaʻo atu mei he maama ko ē. Ka tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Hangē ko e lau e ngaahi manatu melie kuo ʻosi. Mahalo kapau te u hiki fakalautelau ʻi he fale ni, ʻe ʻosi kātoa e holisi e fale ni. Ka tuku pē muʻa ke u talatalanoa pē muʻa ki he anga ʻema nofo mo e tamai ko eni, teʻeki ke hiki mai ki he fonua ni. ʻI he taimi naʻe mamaʻo atu ai hono hoa ʻofaʻanga, ko au pē naʻa ma nofo ʻi motu. Pea ne hoko ʻeku nofo mo e tamaioʻeiki ko eni ke ne fanafana meʻa mo au. Pea ʻoku ou sio mai, taʻimālie he ngaahi ʻaho ni, ʻi he tokoni ki he pōpoaki tamai ko ē. Taimi lahi ʻema nofo ʻi motu naʻa ku lahi ange ʻeku hola mei he maʻuʻanga kelesi ʻo e siasi. Ka naʻa ma ʻalu pē ki he lotu, kei taki pē ki he lotu. Naʻa ku mohe, naʻa ne fua pē au ki ʻapi. ʻAho ni, toki ongo moʻoni e lea ʻo taka e fonua. ʻO mapaki fā, kei ʻalaha pē hono ʻulungaanga. Siʻi ngaahi fāmili, ngaahi maheni. Fiu pea fiu, fakakaukau. Te te tō taku fēfē mo ko au ki he tamai ko ē. Talu hono fanauʻi au 4 māhina pē. Siʻi tōʻonga e tamai ko eni ʻiate au ʻo fula. ʻO nofo pea nofo fakalau. ʻAna haku ngāue te u lava ke fakakakato ko e fatongia mai tamai ko ē. Hangē pē ko ʻene faleʻi meʻa naʻe fai meiate au. Tei. ʻIlonga pē ha ngāue te ke fai, ngāue fie fai, he ko e ngāue ki he. ʻIkai ko ha ngāue ko e sio ka kakai. Kiʻi kupuʻi lea naʻa ne fai maʻaku he taimi kotoa pē ʻema nofo heni. Ka ma fai kiʻi ngāue ʻi ʻapi. ʻOsi kia velenga pē. Kau ka kiʻi fakatamuluʻi ha kiʻi meʻa. Ma kē mau mo tangataʻeiki ko ē. Pea ʻoku ou nofo pē ʻo ma ki fale. Hanga taimi ʻoku ou taʻelata. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he Tuʻi ʻo Langi. Ko ia pē ko ʻene ʻomi taimi moʻoku. Ke u sio mata he faingataʻaʻia ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he langi. Ko e meʻa ke ne hanga ʻo akonekina ʻeku moʻui. Tamaioʻeiki kātaki fakaʻuliʻuli ʻa moʻui. Pe kona, pe melie, ne kei fakamaʻumaʻu pē. Kau fakatapu Kuki. Fakapāloa. Tōʻonga kotoa pē naʻa ke fai moʻoku. ʻIkai ngata pē ʻiate au, kau mai hoku kiʻi fāmili mo e fānau. Kei muʻomuʻa taha pē au ki haofanga, Tonga ʻene fānau. ʻAlu ʻa koe haofanga. Ko koe pē naʻa ke fai hoku loto. Ko koe pē naʻa ke ʻofa ʻiate au. Ka ʻoku moʻoni ʻoku toki ongo he teketeka tokotaha. Tau mai ia e ʻofa e toenga ko eni ʻiate au. Kiʻi foʻi hiva manako pē, ʻoku ma hiva maʻu pē mo e tangataʻeiki ko eni ʻai ke mohe. ʻO fanongo atu ki heʻene sea, Siʻo TV ko ʻene ʻatunga pē eni. ʻEiki ko e ʻofa. Mau talamonū atu pē ʻa e fakatapu. ʻOfa ke ke tō ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, ʻOtua ʻofa. Kole pē ke u fakamolemole ke u hūfanga pē he fakatapu. ʻOsi fai pē mei muʻa ni. ʻAtā muʻa mo e fakamaumau koloa ko ē. ʻO fakamanatu melie ki he ngāue naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Kimuʻa ʻeku fakaʻamu ke u fakahā, kinautolu ko ē ke nau ʻilo au, ʻa ʻenau fanongo ki he lea ʻa e tuofefine kimuʻa, Siosi. Ko e fakamaumau koloa eni kuo maʻu. Foha ne mole, kuo maʻu. Ko e ʻuhinga ko Tom, Tom Kuki. Ka neongo ko e siʻi kakato ʻa e fāmili, ʻoku mau lava mai pē ke mau fakakakato homau fatongia ki he tamai pea mo e kui. Ko ʻeku ʻofefine lahi eni. Fakahingoa pē ki heʻemau fineʻeiki ko Seli. Hoko ai fakahingoa ko e tuofefine lahi ko Katalina. Hoko ai ko ʻApai Kuki. Pea ko e siʻisiʻi taha ai ko Samuela Kuki. Pō ko eni ʻoku misi ʻa hoku hoa, ʻa misi pea mo e foha lahi. Ko e foha lahi naʻe fāʻeleʻi pē. Ke ʻave e tamai ko eni pea mo e tuofefine. Ngaahi pē ʻoku kei valevale foha ko ē. ʻOku ʻi ai ha manatu melie ia. Pea kapau te u fakamatala e manatu melie ki he tamai ko eni, ʻikai ke lau ai. ʻOku ʻi ai pē meʻa taha. ʻOku ou fie manatu melie ki he tamai ko eni. Taimi naʻa ku lea ki ai ʻi he uike fonua, pea mo hoku fāmili ki ʻAositelēlia. Kimuʻa ai, naʻe ʻi ai e taimi ne u loto kovi au. ʻUhinga naʻe hangē naʻe fai feiva pē ʻene ʻofa ʻana ia. Ka neongo ʻeku tokotaha, kae tokolahi hoku fanga tuofefine, naʻe kei ʻofa pē ia hoku fanga tuofefine. Taimi naʻe kei moʻui ai ʻeku faʻē, naʻe ʻofa ange ʻeku faʻē ʻaku ia ʻiate au ʻi he toenga hoku fanga tuofefine. Hangē ʻoku tuʻu fehangahangai e foʻi meʻa. Ka ʻoku fakafetaʻi moʻui. Neongo ʻoku ʻikai ke u maʻu ha siʻi tamai. Pea ne toʻo ha ngaahi meʻa ʻoku lelei. ʻUhinga naʻe ʻikai ke u fanongo au. Taimi naʻa ku lea ai te u hiki ki ʻAositelēlia pea mo hoku fāmili. Ko e taimi naʻa ku ʻilo ʻene ʻofa fakapulipuli ʻiate au. Ka lea mai. Naʻe ʻikai ke u hiki mai ki Nuʻusila ni ko ha toe taha. Naʻe hiki au hiki mai ki Nuʻusila ni ko koe. Ia, ia. ʻE ko e tolu ki he taʻu fā. ʻE ngaahi ʻuhinga ʻaku au. Ka ʻoku ou taʻefanongo. ʻE tā mai mei ʻAositelēlia kau talaange ki ai. ʻOua ʻe kiʻi ʻā heni, kole mai kau meʻa ke u ngaohi, kau ʻi he poto ai ngaahi ʻā. Pea ne tala mai kiate au, Tomu, naʻa ke fanongo ki he meʻa naʻa ku tala atu kiate koe. Pea naʻa ku fakakaukau pe ko e hā e meʻa naʻa ne tala mai kiate au. Pea u toe fehuʻi pe ko e hā hoʻo ʻuhinga. Pea ne tala mai kiate au, taimi naʻa ku ngaohi vaka ai, naʻa ku tala atu ke haʻu ʻo tokoni mai ʻo puke vaʻa papa. Tala atu ke haʻu ʻo tuku e foʻi faʻo ko ē. Fakasio holo ʻoku ke mapulei holo koe ha veʻehala feituʻu. Ko e ʻaho eni ʻoku ke ʻiloʻi. ʻOku ʻikai ke fanongo kiate au, ʻikai te ke toe tā mai ko e hela ko e tā mai kiate au. Te ke tuku pē ʻo fai e ngaahi meʻa ko ē. Fakafetaʻi ki he moʻui he efiafi ko eni, siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ʻene mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ʻene ʻomai ha haofanga. Haofanga kimautolu. Pea neongo ʻeku palakū, pea neongo ʻeku ʻulungaanga kovi. Tapu ai ʻa e siʻi tuʻa. Pea moʻoni pē talanoa e fakamaumau koloa. Naʻa ku tuʻu ʻo fili hoku loto ke u tuʻu ʻo ʻalu ʻo kumi ʻeku fiemaʻu. Ka tapu ai ʻa e siʻi tuʻa tamai ko eni meiate au. Taʻu lahi ʻeku mavahe 2023 naʻa ku foki mai mei ʻAmelika. Pea u fakapapauʻi ke u haʻu ʻo sio ki he fofonga tamai ko ē. Mo e tuofefine. Naʻa ke tala te u ʻalu atu. Sio mai kiate au. Hangē ha sio ko ha konga koula naʻe mole. Talanoa ia he efiafi ko eni. Naʻa ne ʻomi meʻa lelei kotoa pē moʻoku. ʻA e foha naʻe puli, ʻa e foha naʻe mole, ʻa e foha naʻe tuʻu ʻalofa ʻi hono loto. Fakafetaʻi pē moʻui, pea mo hoku kiʻi fāmili. Pea neongo ʻoku ʻikai ke kakato heni hoku fāmili he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻoku mau maʻu ha tamai. Fakafetaʻi ʻoku mau maʻu ha kui ki hoku kiʻi fānau. ʻOku fanafana meʻa lelei maʻa kimautolu. ʻIkai lave, ngata ai lave ʻiate au, pea mo hoku kiʻi fānau, pea pehē mo e toenga ʻo e fānau. ʻA ko eni kuo puli e tamai. Fakamolemole pē naʻa ku mau hanu pē mau tangi. ʻEiki tuku pē ke mau tangi. Talamai ʻa e siʻi pea toe foki mai. Pea tuku ke mau tali e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻA fakatapu. ʻAi pōpoaki kia Malusi, Siosiua, ko e ngaahi kiʻi fānau. Toka, ʻe Nonga, pea mo e Melino Sava. ʻOfa lahi atu. malu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha manatu melie ki he ʻofaʻanga tapu. Kimuʻa ia te u tomuʻa fakahoko atu ʻeku motuʻa ʻoku fakahā, ko hoku hingoa ko Kalisikala. Pea ʻoku ou maʻu hoa ki he foha ʻo Fipe, ko ʻene mamaʻo atu, ka taha ʻena tuofāfine ʻo Haʻofanga. Fakamolemole pē fāmili ʻi he naʻa pehē ko ʻete ʻohonoa ʻi he pō ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke u vahevahe atu ʻa e ngaahi lelei naʻa ku maʻu mo hoku hoa, ka ko e ʻilamutu ʻo Haʻofanga Tapu. Mo fakafofongaʻi atu pē siʻi fānau ʻa Fipe, neongo ko ʻene mamaʻo atu. ʻOku moʻoni e ngaahi manatu melie kimuʻa ʻe fanongo ai, ko e tokotaha eni naʻe ʻofa hono fanga tuofāfine. Ka naʻa ku mamafa tonu pē ai. ʻI he 2010, naʻe maʻu ai ʻe he hoa ʻa e fokoutua ko eni ko e Pākalala. ʻI heʻeku manatu ki ai, ko hoku kiʻi faʻē eni naʻa na toe tomelele ange ki fale tahaʻaki. Naʻa na fakakaukau ko e hā e tokoni ʻe lava Sāmiu ʻo maʻu, ko e ʻuhinga naʻa ne ʻi ha tuʻunga taʻepau. Ko ʻeku manatu ki ai, pe naʻe tō fiha ʻena kiʻi lele ange mo ʻena kiʻi supo ʻa Haʻofanga Tapu mo Tonga. Ka ʻoku ou tui ko e moʻui lelei ko ena ʻa Sāmiu ʻo aʻu ki he taimi ni, ko e maʻu he kiʻi supo ʻa e ongo kiʻi faʻē tangata. Pea naʻe ʻikai pē ke toe ʻilo ʻe Sāmiu ia ha taha ʻoku hifo ange ʻene ngaahi lolo faikakai ka ko Haʻofanga Tapu. Ko e fai pē ha meʻa siasi ko e talamai, ʻave kia fanga ke ne hanga ʻo tuʻu mai lolo pē. ʻAlu ange ʻo kumi haʻo faʻē tangata ke ne ʻai e lolo. Talamai ʻe Mikaele, te ʻalu kia hai, ko e faʻē tangata eni ʻa Haʻofanga Tapu. Fanga, ʻoku mau mate he ʻofa kiate koe, ʻi fānau ʻa Fipe. ʻOku mau ʻi heni, ʻa e kātoa, ʻa e tamaiki tangata mo homau ngaahi hoa. Sāmiuela. Pehē kia ʻElana Vea, Sosaia, Pahulu. Ko e fānau fefine pē ʻoku nau ʻi Tonga. Pehē kia ʻAna mo ʻOfa, mo ʻemau ngaahi fānau. Ke fakafofongaʻi atu ʻemau ʻofa lahi kiate koe. Mālō hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Naʻa mau hoko pē ko e fakalahi ki hoʻomou fāmili. Pea ʻoku moʻoni pē hoʻo ʻofa ko ē ho fanga tuofāfine. He naʻa mau lave kātoa ai pē ʻa kimautolu mo ʻemau ngaahi fānau. ʻOfa atu heni ki he fanga, kia Fina, pehē kia Taina. ʻOfa atu Fahu, pehē kia Tauveli. ʻOku ou tui ʻe hoko atu e, neongo kātaki pē Tauveli ngaahi ke poto ko e ngaahi lolo. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ko Tomu ʻe hoko atu e kole ngaahi faikakai lolo ʻa Sāmiu ki ai. ʻOfa atu kia Koelofi pehē ki hoʻo fānau, pehē kia Pipesi, pehē kia Tomu, pehē kia kimoutolu kotoa pē fanga mokopuna ʻo Haʻofanga Tapu. Fakamolemole pē ʻi heʻeku tuʻu ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke u kei fakamaʻumaʻu ʻeku ʻofa ki he tangata ko eni, ko e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki naʻa mau ʻinasi ai, fanga ʻilamutu, fānau ʻa Fipe. Tala atu ʻemau ʻofa kia kinautolu, Fipe, pea pehē kia Tani, pehē kia Solomone, mo Maʻata. ʻOfa lahi atu ki he fānau ʻa Vinola. Pehē kia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he pō ni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻatā pē mo au, mo e kiʻi fānau, ke mau tuʻu pē ke mau kei fakamoʻoni, pea mo mau talatalanoa pē ki he tōʻonga, pea mo e ngāue lelei naʻe fai ʻe he tamai ko eni, lolotonga pē ʻa ʻene kei moʻui. Naʻa ku manatu melie ʻaneafi. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku kole, tuku pē ke toe manatu melie pē he ʻaho ni he ko e ʻalu taumaiā ʻe toe foki mai. ʻE taumaiā ʻe ngalo ʻa e tōʻonga kotoa pē naʻe fai he tamai ko eni, ka ko haʻo tangata tuʻi. Naʻa ku hū atu ki tuʻa ki hē kae manatu melie ʻa Sāpate. Pea naʻa ku maʻu tepu mai ʻa ʻene manatu melie ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue naʻe fakahoko ʻe heʻemau tamai ʻo fai ai hono tauhi kimautolu. Ka naʻe ʻikai te ma talanoa kimaua ki he manatu melie ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa ia naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau pea u sio ai ki he taimi naʻa ku tupu hake ai, ki he meʻa naʻe ngāueʻi ʻe heʻemau tamai ʻo maʻu ai ʻemau moʻui ʻo tauhi ʻaki kimautolu. ʻO hangē ko ia naʻe talanoa ki ai hoku taʻokete, ko ʻene kiʻi mātaʻu, pea mo e kiʻi vaka naʻe fai ʻaki ʻa ʻene fāngota. Naʻa ku tupu hake pea u sio, naʻe ʻikai toe maʻu e moʻui ia pea mei ha toe tafaʻaki kehe, ka ko e fāngota ʻa haʻo fanga tapu. Pea naʻe ʻi ai pē fāngota ia, pe ko e toutai naʻe manako ki ai ʻa haʻo fanga tapu, ka ko e fakatele. Pea ko e fakatele ko ia ʻe maʻu ʻe ʻatu, ʻe maʻu ʻe Kahikahi, ʻe toe ʻa ha ika, ʻe kamata pē pea mei he iiki ʻo ʻalu ai pē ki he ika, naʻe ʻikai toe lava ia ʻo fakaheka ki he vaka, ka naʻa ne noʻo maea pē ʻo taulani, ʻo ne fakatau atu ke fai ʻaki homau tauhi, pea mo hono tokangaekina kimautolu. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa hoku taʻokete, ko e tangata naʻe ʻikai fakafalala ʻene moʻui ʻaʻana ia ki ha taha. Pea naʻe ʻikai ke ʻilo mai ʻe ha taha ia, he fāmili pea mo e kāinga, ko e hā ha meʻa ʻoku maʻu he nima ʻo e tamai ko eni, ko e ʻuhinga ko hono natula pea mo ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke loto haʻofanga ia ke fakahāhā haʻane faʻahinga ngāue. Ka ko ʻene moʻui naʻa ne fai ʻaki ʻo sikiavelenga ʻene ngāue. Tutupu hake ʻa e anga ʻemau nofo, mau toko ono. Ko au ia naʻe siʻisiʻi taha. Ko Siosia naʻe fika nima. ʻAlu hake ai kia Tomu. Pea toko tolu leva ki ʻolunga, ko Katalina ʻe lahi, pea ʻIlaisaane fika ua, pea Tupou. Pea ko kimautolu eni iiki ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ni. Ko siʻomau taʻokete ko e laʻi taha ʻoku ne toka pea mei ʻapi. Naʻe lele mai pē ia ko ʻene fie aʻu mai ʻo sio ki ha ʻaofaʻanga tapu he hoko ʻo e 80 he ʻaho 24 ʻo ʻEpeleli. Pea naʻe folau mai ai pea mo e mokopuna ko eni naʻe talaloto, ko e fuofua ngaahi tama ia pe ko e fuofua ngaahi mokopuna ia ʻa ʻaofaʻanga tapu. Ko e foha ia ʻe laʻi taha ia mautolu. Pea naʻa ne siʻi fokoutua fakaesino. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai te u ʻomai ai ki heni he ʻaho ni ko e tūkunga ko ē ʻo e siʻi fokoutua fakaesino ʻoku ne ʻi ai, pea ʻoku ne ʻi ʻapi. Ko kimautolu ʻoku mau ʻi heni, ʻikai lava mai e toko ua. Lolotonga faingataʻaʻia fakahoko e faitoʻo ki he mali ʻa e fika ua naʻa na toki foki atu pē ʻi Fēpueli. Pea tatau pē pea mo e fika tolu. Kae kehe, ko ʻeku talanoa pē ia ʻaku, pea mo ʻeku manatu melie ki he touʻanga naʻe fai ʻe haʻaofaʻanga tapu kiate kimautolu. Mau tutupu hake pē hangē ko ʻeku talanoa, mau anga moʻui ko tahi pē. ʻA pē ko e haʻaofaʻanga tapu, mahalo ko e 4:30 kuo kamata e fakamāʻopoʻopo, ʻosi ʻi ai pē ʻene kiʻi kane hangē ko e fanga kiʻi kane mā ko eni ko e Kueka. Ko e kane ko ia kuo ʻosi faʻo ʻaki ki ai ʻa ʻene nailoni mo e ʻū meʻa ko ia, ko e pā ko ē ʻoku nonoʻo, ko e pehē ʻoku fakalanulanu, pea fai ai e filifili kai ʻa e ika. ʻOsi maau kotoa ia ki heʻene kiʻi pini ko ia. Pe ko e hā ha kiʻi meʻa naʻe maʻu ke ʻalu ʻo fakapongipongi, ʻalu kotoa mo ia ki he kiʻi kane ko ia. Ko ʻene maau pē, ko ʻene fononga ia ke ʻalu ʻo fai ʻa ʻene feinga. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku ʻalu haʻaofaʻanga tapu ia, ʻoku ʻalu e hala fononga ko ē ʻoku ʻalu ai e vaka ko eni ko ē ʻalu ki Vavaʻu, ʻalu ki Haʻapai, puli ʻa Tonga ia. Kae ʻalu e tamai ko eni, ko ʻene feinga, ko ʻene sioloto mai ki he uaifi pea mo e fānau. Naʻe ʻikai te ne pehē mai ʻe ia ko e hā e ʻalotāmaki. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻalu ia toki haʻu pē ia kuo poʻuli. Fekau ʻemau faʻē, lele. Ke u ʻalu ki he fānau hono fanga tuongaʻane ʻoku nau faʻa ō ki tahi. ʻAlu ʻo ʻeke pe naʻa nau sio ki hoʻomou tamai he ko e poʻuli ē te ngai ia. Ko ʻete lele ai pē ke ʻeke pe naʻa nau sio atu ki haʻaofaʻanga tapu ha feituʻu. Ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai, talanoa ʻemau faʻē ki ai. Hoʻo ʻalu pehē, naʻa ke siʻi ʻalu ʻo mate mai ha feituʻu. Ko e tali ʻa e tamai ko eni, ko ʻene ngata eni he ʻaho ni haʻaku ʻalu, pea u toe poʻulia mai pea mou toe lele holo ʻo kumi au. Mou nofo pē moutolu ʻi ʻapi ni. Mou nofo maʻu pē moutolu ʻi ʻapi ni. He te u ʻalu pē au pea u foki mai pē au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e tamai ʻoku ne maʻu e faʻahinga loto lahi pehē. Ko e ʻuhinga he naʻa ne tuʻu pē ia ke ne ngāueʻi e moʻui. Naʻe ʻikai ke fakafalala ia ki ha taha. Mau tutupu hake ai pē pea ʻalu e fānau lalahi ia ʻo mali. Ko au pē naʻe toe, pea mo e kiʻi mokopuna ko ē naʻe ʻuluaki lea. ʻOku ou ʻi he ako au he kolisi, lahi ange taimi ia ko ē ʻa e puke ko ē ʻemau faʻē. ʻA e siʻi mamahaki ʻemau faʻē. Ka ko haʻaofaʻanga tapu pē naʻe siʻi fai pē tauhi pea mo e kiʻi mokopuna ko ē. Folau mai ʻa Tongu pea mo Lolofi ki he fonua ni. Pea ʻalu atu pea mo e fika ua maʻu fāmili mo ia ki ʻAmelika. ʻAlu pea mo e fika tolu ia ki Vavaʻu. Ko e laʻi taha naʻe nofo pē ʻi Tongatapu. Pea ko e taha ia e meʻa naʻa ku sio lahi ki ai ki he taimi ko ē naʻe faingataʻaʻia ai e faʻē. Pea naʻe pole ki he moʻui. Ko e poto ia ʻe maʻu pē ia. Ka ko e ʻaho ko ē mole ai e fofonga e faʻē pea mo e tamai, heʻikai ke toe maʻu ia. Ka ko e pole ko ia he moʻui ke u liʻaki e feinga ako naʻa ku fai, kau foki ʻo ʻalu ʻo nofo ʻo tauhi. Naʻa ku tauhi pē ʻa e faʻē, pea toki fai ai pē feʻaluʻaki e fanga taʻokete, ʻo aʻu pē ʻo siʻi mālōlō. Naʻe lava e taʻu taha e mālōlō ʻa e fineʻeiki, pea fononga mai ʻa Aofangatapu ko ʻene haʻu ʻeveʻeva. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe tūʻuta ai ki he fonua ni, ko e ʻaho pē ia naʻe maʻu ai e fetuʻutaki pea mei he ʻImi, kuo tali e kole nofo fonua ʻa Aofangatapu pea mo ʻema faʻē. Pea haʻu ai pē ʻa Aofangatapu ia ʻo nofo. Ka ko au pē, naʻe fai pē tauhi heʻema nofo ʻi Tonga. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia fika ʻuluaki pe muʻomuʻa kiate au. Neongo naʻa ku ʻosi maʻu hoa. Talu ʻeku maʻu hoa teʻeki ke u ʻalu au ʻo Kilisimasi mo fakaʻosi taʻu pea mo e fāmili hoku hoa mo hoku hoa. Pea kuo ʻosi laveʻiloa pē ia hoku hoa e meʻa kotoa. ʻE ʻalu ha fanga malanga ki Kanokupolu, muimui pē au ʻalu. ʻE ʻalu ki Haʻatafu malanga fakaʻosi taʻu, muimui pē au. Naʻe ʻikai pē ke u lava au ke u liʻaki ke ʻalu tokotaha. Naʻa ma fononga takai holo pē ʻo aʻu mai ki he fonua. Aofangatapu. Heʻikai te u lava au ia ʻo totongi ʻo moʻua. Ka ʻoku ongo ia kiate au e ʻaho ko ē. Pea ʻikai te u hanu. Ka ʻoku ou fiu ʻo feinga ke fakavetevete. Momeniti pē ʻoku haʻu ko ē ki Nuʻusila ni mo e fāmili. Maʻu pē ʻoku kiʻi nofoʻanga ko e tulimui ai pē ʻa Aofangatapu ʻe au kae liʻaki ʻa Lolofia pea mo e fāmili. Ma fonofono, ʻalu ki hē, ʻalu ai pē ʻa Aofangatapu. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku fakatokangaʻi ko ē kia Aofangatapu. Talu ʻene nofo ʻana mo Tomu mo Lolofi naʻe ʻikai homo ange ki kāti. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻi heni, ʻosi ʻomai pē ki kāti ʻo tukutuku mai pē ia kia au. Pea mahalo naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Aofangatapu ia siʻoku tūkunga. Pea mo ʻeku masiva. Ko e ʻuhinga ia naʻe siʻi tulimui takai holo pē. ʻE anga ʻema nofo. Naʻe taʻeʻamanekina. He naʻe ʻikai te u ʻamanaki au ʻe ʻi ai ha ʻaho pehē. Ko e ngaahi fokoutua fakaesino ʻa Aofangatapu he taʻu lahi. Naʻa ku sio mata ki he faingataʻa ka naʻe ʻikai hangē ia ko eni naʻe hoko ai e ui ʻa e ʻEiki. Ko e taʻu kuo maliu atu, naʻe aʻu e tūkunga e moʻui ʻa Aofangatapu, naʻa ku pehē pē au, pe ʻe aʻu nai ki Tīsema pe ʻikai. He naʻa ku sio ki ai naʻe fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito. Pea ko ʻema ʻalu ko ē ki he toketā, te ma ʻalu he ʻaho ni, pea mahala ʻapongipongi te ma ʻalu he ʻaho ko ē. Naʻe ʻikai ke fie ʻalu ia ki he toketā. Ka ko ʻeku mili. Te ta ʻalu pē, te ta ʻalu pē. He ʻe ʻi ai pē ʻaho. Nau sio mahino kia nautolu e tūkunga ʻoku ke ʻi ai. Pea mahalo pē ʻe ʻi ai ha tokoni ke fakalakalaka ai ʻa hoʻo moʻui. Taʻefie ʻalu pē ʻa Aofangatapu, vili pē ʻo ma ʻalu. Aʻu ʻo nau tuʻutuʻu e ngaahi foʻiʻakau. Pea ʻomi pea mo e kiʻi inu. ʻO tokoni ʻo toe langa hake ai e moʻui ʻa Aofangatapu. ʻO fononga mai. ʻO aʻu mai eni. Ki he taimi naʻe ui ai e ʻEiki. Naʻe ʻikai ke fie ʻalu ʻa Aofangatapu ia ki falemahaki he ʻaho Tuʻapulelulu. Uike kuo ʻosi. Ka ko au naʻa ku talaange, tau ki falemahaki. He ʻoku ou fanongo pē au ki hoʻo mānava ʻoku ʻikai ke sai. Hūfanga he fakatapu. Naʻe ʻikai ke foaki ʻe he tamai ia ko eni ha lea kiate au ʻio pe ʻikai. Ka naʻa ku toutou fakamanatu pē ki ai, tā ō. Ka tangutu pē tamai ko eni ʻo sio, tā ko ē mahalo ko ʻene fakafiufiuʻi ʻe ia. Pea ʻai mai kiʻi vai māfana. Hangē ko ʻeku vahevahe ko ē ʻaneefiafi. Kuo ʻosi fiemaʻu ʻe au ia ke fakavai e kiʻi laʻi kuleka. Pea talaange, ʻoua, mei moho e kiʻi meʻi laise ke heu ʻaki hoʻo kiʻi kapa pulu ke ke kai ai ʻo molū. Ka toki folo ko ia. Ko ʻema fetaliaki ko ia, pea mo haʻofanga tapu, ʻo moho e kiʻi meʻatokoni, pea hiko ke maʻu meʻatokoni pea mei ai. Kuo tala mai haʻofanga tapu ia, tā atu koe ki he ambulance. Ka ʻikai ke u sio au ki he natula ʻoku ou anga maheni ki ai he taimi ʻoku ou puke. Pea naʻa ku talangofua. Pea siʻi ʻave ai haʻofanga tapu ki falemahaki. Pea siʻi fakaʻatā mai pē ʻeku toe kuata ki he 11 he pō Tuʻapulelulu. Pea mālōlō pē haʻofanga tapu ia ko e toe 16 ia ki he 1 pē ia hengihengi Falaite. Naʻa ku ʻilo fakapapau, naʻe foki ange pē ʻeku tamai ke ʻalu ange pē ʻo mālōlō ange pē kiate au. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo naʻe ʻikai ke u lava, naʻa ku sio ki he iku ʻa e tamai ko eni. Naʻe ʻikai lava ke sio hoku pokoʻimata ki he tūkunga ʻoku ʻi ai he naʻa ku ʻosi ʻilo pē meʻa ʻe hoko. Ka naʻa ku tuʻu au ʻo mavahe ʻo ʻalu. Kae tukuange pē ʻeku kiʻi fānau pea mo hoku hoa ʻoku nau tangutu pē ʻo mālōlō pē haʻofanga tapu. Ko ʻeku talanoa pē au ia, fāmili pea mo e kāinga, pea ʻoku ou fakamolemole pē au he fuoloa. Kae tuku pē ke talatalanoa ki he hingoa. He ko ʻene ʻalu ē. He ʻikai toe ʻi ai ha taha te u talanoa au ki ai ia. He kuo ʻalu ʻeku fānau, ʻaku ia ʻoku ma nofo pē toko ua pē ia. ʻE patopato pē haʻofanga tapu he meʻa kotoa pē. ʻO hangē kuo ʻosi mahinoʻi pē ia homau tuongaʻane pea mo hoku fanga taʻokete ʻa e loto haʻofanga tapu. Haʻofanga tapu, haʻu ʻo kai, sio atu au kuo ʻosi punou mai ʻa e huo ʻeku ngoue. Te u ui au, kuo ʻosi tuʻu mai haʻofanga tapu ia, hiko mai e veve. Naʻa ku ʻiloʻi ʻe au ʻa e tōnunga ʻa e tamai ko eni, naʻa ne fai pē meʻa kotoa ko e siʻi tokoni kiate au he anga e manu. Fiu au ia hono feinga ke fakangalongaloʻi pea u feinga pē ke u toʻa. Pea u talaange ki he fānau, tau tangi pē, kae ʻoua ʻai ke tau hanu. ʻOua te tau hanga ʻo fakafehuʻia ʻa e ui kuo fai ki he tamai. Ka tau fiefia, he ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku tofanga ai hotau loto fale, fāmili. Fāmili pea mo e siasi, ko e tamai tōnunga. Ko e tamai ʻofa, ko e tamai naʻe fai ʻosikiavelenga ʻene meʻa kotoa. Naʻe ʻikai toe fai haʻofanga tapu ia haʻane ngāue ke sio mai ha taha ʻoku ne lava ha meʻa. ʻIkai. Naʻe vēkeveke haʻofanga tapu ia ha meʻa ʻe lea mai ki ai hono fanga ʻilamutu. Ko ʻene pehē mai pē fanga ʻilamutu ʻo pau ʻuma ha meʻa ki ai, ʻosi vēkeveke pē ia ke ʻalu. Pea ʻalu pē ia ʻo nofo ai ʻo fai pē meʻa ko ia ke ʻoleva pē ʻoku sio kuo ʻosi. Pea kuo ʻosi lave ʻiloa kotoa pē ia he siʻi ongo tuofāfine kae pehē ki he fanga ʻilamutu ʻa haʻofanga tapu. Naʻe hangē ʻoku fiefia ke sio mai kia kimautolu fānau, ʻoku ʻi ai ha fatongia hono ongo tuofāfine ʻoku mau tuʻu ʻo vēkeveke fiefia ke fai. He naʻa mau ʻilo pē mautolu ia siʻono loto ʻa ʻene ʻofa ʻi hono ongo tuofāfine. Ko e ʻaho ni, kuo siʻi tatau mai ʻa haʻofanga tapu. Haʻu fakatapu, te u kei fai pē au e fatongia. Te u kei fai pē ho fatongia ki he ongo tuofāfine. Pea mo ʻena fānau. Ko e meʻa naʻa ke moʻui. ʻOku fakamālō atu kia koe. Hoʻo tauhi pea mo e meʻa kotoa. He kapau te u talanoa au ia ki he tōʻonga naʻa ke fai, mahalo te u hanga hake pē au ke ke ʻatā tā he taʻutu he. Te nau fiu he tali ki heʻeku manatu melie ki he ngāue kotoa. Talamai ʻoku fakataʻakete ʻemau pōtalanoa he efiafi. Naʻa ke manatu e fuofua taimi ko ē ʻa e 19 ʻa Fakatapu. Pau pē ʻa ko e hā. Talamai nautolu. Fuofua ko ē kamata ke fai hiva ʻa Fakatapu pea ko ʻene tuʻu ko ē ke tā ko ē hiva. Naʻe ngāueʻaki hono ongo nima lōua pea ko ʻene tā ko ē ʻalu pē hono nima kau toitoi pē ki vesia pea te ʻoku hangē pē ha kiʻi peka tā ko ē hono nima ko ē. Pea nau kakata pē. He nau ʻai ko ē ʻene kata pē ʻana, he pulea ko ē naʻe fai hūfanga he fakatapu. Pea ʻoku ou fakapapālangi atu ʻa Fakatapu ka ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki he manatu melie, ki he ʻalu hake pea mo e ngāue ko ē naʻa ke fakahoko. Pea ko e ʻaho ni kuo ke tatau. Ko e fānau ē. Naʻa ke tamai pē pea ke faʻē. Naʻe fanauʻi e toko tolu ʻi Tonga. Ko e lahi taha ē, ko Silaite. Ko e fika ua ē, ko Māsimafi. Ko e fika tolu ē, ko Tomu Moʻuifiefia. Naʻe fanauʻi kotoa kinautolu ʻi Tonga. Pea mau ʻi heni, naʻe fanauʻi ai e fika fā ko ʻInoke. Pea hoko ki ai ʻa Siosi, pea ko Haʻa Fakatapu ē, pea mo Keisi. Naʻa ku sio mata ki he tōʻonga e tamai ko eni, naʻa ne faʻē, pea ne toe tamai. Naʻe hapai pē Haʻa Fakatapu ia. ʻAʻu ʻo ngaohi, haka e ngoua, ngaohi e faikakai. Naʻe ʻikai ke loto Haʻa Fakatapu pea ko e ʻā hake pē ʻa e pongipongi ʻoku siʻi hapai pē. Ngaohi ʻoku tī, ʻalu hifo e hoʻatā, tā ko ē pē atu pē ia haka lū, ngaohi ʻeku ngoua, tutu e lolo. Siʻi hono tauhi au pea mo e kiʻi fānau. Naʻe hangē ko ē, ʻoku ou fakakēkē ko ē, ʻoku ou fakataʻakete. Talaange, ʻosi ʻilo pē moutolu ia ʻa e ʻofaʻanga ʻo Haʻa Fakatapu. ʻAi hake pē mau meʻa, mau talanoa atu ʻo tā, sai pē ia mo ʻosi ʻilo pē moutolu. Mau ʻoku malimali pē foki ia, ko ʻeku lea moʻoni pē foki au kāinga. Pea mou talaange pē, kuo ʻosi ʻilo pē tuʻunga ni, ʻoku ou fakamolemole atu pē, ko e meʻa kotoa pē ia, ʻosi hūfanga pē au ia ki. Ko e Sāpate 4 Sepitema, mei Tonga pē ʻo aʻu mai. ʻOsi monomono pē ʻa Fakatapu ia ko ʻeku nima. Ke fai ʻaki pē meʻa ko ē ʻoku ou loto ko ē ki ai. Ko e ʻaho ni, kuo puli Haʻa Fakatapu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha monomono ia ʻa Fakatapu ko ʻeku nima. Ke siʻi fai pē meʻa kotoa pē. Tauhi pē mei he valevale, ʻalu homau fāmili, fanga mokopuna. Ke kei tauhi pē koe. Pea ʻoku ou loto lahi ke tukuange, he ʻoku kei maʻa pē mo māʻoniʻoni e pule ʻa e ʻOtua. Mau tatau atu Haʻa Fakatapu. Ko homau ngalu tuku ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo aʻu mai ʻa Māsimafi ʻo sio mai kia koe. He neongo ʻoku teʻeki ai ke ke toe lava ʻo lea mai kia Māsimafi. Ka naʻa ke ʻosi tala mai pē koe, ka naʻa ke ʻosi fanongo pē ki ai, kimautolu, ʻoku tau kuo ʻosi pe ke tali pē, kae ʻoua leva ke haʻu ʻa Māfimafi. Pea neongo ʻoku haʻu, ʻoku ʻikai te ke toe lava lea hake ki ai, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku sio ki ho fofonga pea mo e tōʻonga naʻa ke fai, ʻa e akonaki kotoa pē ʻoku ke fai ki heʻeku kiʻi fānau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai. Ko ʻeku maʻu ha tamai, tamai ʻofa, tamai ʻoku hulu ʻene meʻa kotoa pē. Hoʻo tauhi au, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mau salute atu. Pea mo ʻemau fakaʻapaʻapa lahi atu ki ho fofonga. Ko siʻomau ngalu tuku ē, pea ke fakamolemoleʻi au pea mo e kiʻi fānau. Kapau naʻe ʻikai taau ʻa e anga ʻemau tau. Toka he nonga ʻe ʻEiki. Pea mau ʻofa lahi atu. Pea ke fiemālie koe. He ko au eni te u toe fakafoki mai au ʻa e teina ke hoko atu ʻeku tauhi au. He ʻikai te ke ʻalu koe pea toe tuku au. Toe fakafoki mai ʻa Tauhele ke hoko atu ʻeku tauhi ki ai. Pe ko fē ha taimi ʻe hoko mai ai e pule mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke u hanga ʻo fakatapu kau hoko atu e laumālie tatau ʻe anga. Ko e fineʻeiki ko e fika tolu ia pea ko ʻene tamasiʻi lahi au, Tavake Mataonga. ʻOku manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni, ko e ʻofa. Ko e haʻu maʻu pē ʻo ʻeva ki ʻapi. Kau pē ke kata ʻa pā ia au. Talanoa e tangataʻeiki ko eni, taimi naʻe kei ʻeva ai ʻeku faʻē, ʻeku tamai ki heʻeku faʻē. Ko e tamai naʻe tupu hake ʻi Hofoa, ka naʻe toki pusiaki ki heʻene fineʻeiki, Longomaka. ʻO haʻu e tangataʻeiki ʻo kakau mei Muisopu ki ʻAtatā, ki heʻeku fineʻeiki. Ko e tā, kapau tuku hoʻo fakaoli, tamai. Pehē pē ko ʻAtatā ia talavou. Kakau mei Hofoa ki ʻAtatā. Lele maʻu mei ai ki tahi, ko e vala ki he tangataʻeiki. Kae kata pē ʻa pā, talamai. Ko e fakaʻamu mai ke u hao ʻaki e fuʻu toko e vaka ʻo e tangataʻeiki. Mana heka mai pē ia ha vaka kae ʻete fakaʻofa naʻe kakau mai. Ko e haʻu maʻu pē ki ʻapi ʻo maha meʻatokoni ki ai. ʻO ʻita ʻiate au. Ko e haʻu ki ʻapi ni. Haʻu kai meʻa ʻoku maʻu. Teʻeki taimi ke tauhi ʻe koe au. ʻO ʻeke ange kia Pā. Pā, hono ʻuhinga. Ko e kui pē kiate koe, pea tamai pē kiate koe, teʻeki taimi ke tauhi ʻe koe au. Vahevahe fakaʻosi pē ʻoku ou talaange kia Pā, pea ne toki mālōlō. ʻOku ou sio ko e fanga ʻofefine, nau monūʻia lahi. Nau mali lelei, tatau mo e faʻē. Hala ke ʻi ai ha taha ʻe ngāue ʻa nautolu. Katalina ko e lahi taha, hala ke ngāue. Mali pea mo Naisa, ngāue lelei ʻa Naisa. Ko e ua, mali ki he pālangi, ʻikai ke ngāue, nofo atu ʻi ʻAmelika, pau moʻui ai. Ko e tolu, fineʻeiki, hala ke ngāue, mali mo e tamai, mālō ʻene moʻui. Ko e fā, ko e fā mo e mana ka ke kai. Mali mo ia ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ngāue ka pe ʻikai. Ko e siʻisiʻi taha eni ko Fipe Makaafi, hala ke ngāue, mali mo heni, mālō mo heni ni ko fā. Mālō ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu fāmili. Ko e meʻa pē naʻe fiemaʻu, ʻikai ke ne fiemaʻu ia ha mamahi, ʻikai ke ne fiemaʻu ia ha fakaongosia e fāmili, fiemaʻu pē ke tau fiefia. Pea ko ʻeku ʻasi pē ʻi ʻapi, ʻasi pē mai ko e 88 pē ʻi ono naʻa ku haʻu ko ena. Pea ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe Pā, ʻofa ke ke toka he nonga mo e fiemālie ʻEiki. ʻIkai ke maʻu ha vahe fā ʻe taha ʻo e moʻui. Pea ʻoku ngāue lelei. Kimuʻa ko ē ke u mali, ko e faʻē mai ki ʻapi mo ʻeku hoa ko e tamai, talaange he kau fanga kupu ke u ʻalu ʻo kumi ha taha ʻoku sai. Tamasiʻi ko ena, tamasiʻi kākā. ʻAlu ʻo kumi naʻa maʻu ʻene meʻa pea ne liʻaki. Naʻe tali pē ʻeku kui maʻu ke maʻu ʻeku visa nofo he fonua ni pea ne toki mālōlō. ʻOku ou fakamālō kiate koe Pā he ʻofa mo e lotu fai maʻaku. Tatau pē mo e lea ʻa ʻAngikolo. Mahalo ko au te u hoko atu e foha maumau koloa ʻa e fāmili. Mahalo ko au ko e sipi ʻuliʻuli ʻa e fāmili Hūfanga Fakatapu. Ko e pē ki he ʻOtua ʻofa atu, mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻOatu e fakaʻapaʻapa e fahu. ʻOatu e fakaʻapaʻapa mamahi. ʻIa ko e fanga ke meʻa fakalaki pā. ʻOatu e kole fakamolemole ki he fāmili, ko e taha kotoa pē ʻi he molumalu ʻo e fale ko eni. Naʻa ku ngali hā fēfē ʻa e pō ni mo e tokotaha ʻoku fakavā. Ka ʻikai ke malava ke tukuangeʻi ha ʻofa naʻe fai mei ai ha monomono ʻo e moʻui ke aʻu he tuʻunga ko eni. Ko hoku hingoa ko Luke Lātū Fifita. Ko ʻeku lele mai mei Haʻa Ngasiʻi Fakalahi he lotu mo e ʻaʻa. Haʻu ʻo tākai fala pea mo ʻIunisi, ko e ʻofefine, ko e tehina ʻo Fanga, ʻo Kitione, pea mo Vaiofi. Ka ko e makatuʻunga ia ʻeku tuʻu atu homou haʻohaʻonga he ʻaho ni. Ka ʻoku tuʻu pē ke tala ha pōpoaki mo ha ʻofa ʻoku fai mai kia Kitione pea mo Vaiofi mei ʻAositelēlia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke na lava ke na aʻu mai ke sio ko e taʻokete. Pea ne fekau au ke u haʻu ʻo fai hono fatongia. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia ʻoku ʻikai ke saiʻia ha taha ia ʻia au. He ʻoku ou ʻalu maʻu pē ʻo ʻeva kia Fanga. ʻOku ʻi ai pē ʻeku kiʻi ngoue ka maʻu ha kiʻi foʻi pateta ʻoku ou lea kia Fanga. ʻAi ʻa ke haʻu haka. Naʻa ku fanongo talanoa au ki he hingoa ʻo Fanga pea ʻalu he ngāue ʻa e anga ʻene fakafōtunga. ʻE tauhi hono fanga tuofāfine, tauhi hono fāmili, Ko e akoʻanga ia. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fiefia mālōlō ʻafanga. Ka ne hanga ʻo akonakiʻi kitautolu ʻaki hono ʻulungaanga. Pea ʻoku tonu ke tau ako mei ai. He ko e tangata ʻofa. Fanga, ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ʻa e Kitione kiate koe. Mātuku pē ke u tuʻu. Ko Kitione au he ʻaho ni. Ne fua pē hono fatongia. ʻOku ʻiloʻi pē Kitione ʻoku ʻofa ai. Ne talamai ke u luke ʻalu. Ko e talamai ke u ʻalu au. Ko e ʻalu na fesi ʻo mai ka au. Ko e talamai ke Kitione. Neongo pē naʻa ku taʻefesi ʻo mai ka te u tuʻu pē ʻo ʻalu. Te u fīnau pē ke u hao ki ai. ʻE taha te nau lava ʻo tolo lea mai au he fanga fīnau. Ko ia, fāmili, ʻoku ou ʻi ai mo e fānau. Fānau toko 13. Ko e toenga pē eni ʻoku mau kei toe ʻi ʻapi. ʻA fanga, mau ʻofa lahi kiate koe. Fīnau, mo e toenga fanga tuofāfine ʻo fanga. Te u kei fai pē fatongia ʻa Kitione kiate kimoutolu. Neongo ʻene taʻetaau. ʻIkai tuku ha vaka kae fai ha kakau. Mālō ʻoku maʻu hotau akonaki he ʻaho ni. Fanga, mālō e ʻofa. Ke ʻalu koe ka mai ho ʻulungaanga. Ke u ako ai, ako ai mo e fānau, ako ai mo e tokotaha kotoa he fale ni. Pea te nau talanoa ai ho kakava. ʻOfa atu fanga. ʻOfa pē ki pōpoaki ʻofa atu. Mei ʻAositelēlia mei he tamai ko eni. Talamai hono ʻofa atu kiate koe. Leveleva e malanga ʻa e Tamai. Fakafetaʻi. Tuku pē ke fai ha māfana. Koeʻuhi ko e toka e tokoua ko eni. Manatu melie kia Fangata. ʻOku nofo homau ʻapi ʻi Tonga. ʻE au puke he fokoutua ko Taeloloa. Ka fekau leva ʻemau faʻē ke u ʻalu ki motu ʻo fakahēhē mahaki ki ai. Ka u ʻalu atu leva ki uafu, nofo mai ai e tangataʻeiki ʻa Fanga, Solomone. He ui mai ko ha meʻa ʻoku ou ʻalu ange ai. ʻAi, ʻa ke tau ō ki motu, ʻe kou puke he Taeloloa. Pea mau ʻalu ʻo ki motu. Lolotonga pē ʻemau tātā ʻemau folau, kuo ngāue mai e fokoutua ʻa e Taeloloa kia Mose. He ko e meʻa ko ē ʻe tuku ai ʻeku Taeloloa, ko ʻeku hiki hoku nima ki ʻolunga. Pea tuku leva e Taeloloa. Ka ko e maʻuʻanga ko ē he vaka, ko e fai ko ē meʻa ko eni ko e hiki taʻeloloa, pehē mai ʻa fanga taimi fuakava. ʻOua ko eni ʻikai ngalo ʻene tōʻonga mo ʻene moʻui kiate au. Naʻa mau ʻalu atu pea tuʻutuʻuni ʻe Solomone, mo ʻo kumi mai ha meʻa tahi ke kai ʻa Mose. Pea mau ō mai pē ʻo heka he vaka, mau ō atu pē ki he foʻi ʻātea pē, pea nofo pē au ʻi vaka kae uku ʻa fanga. ʻAlu hake, meʻa pē ʻoku fai ko e tānaki ika ki vaka. ʻOsi pea ma foki mai ki motu. Hoko atu ʻa e kuki ʻa e tangata kae kai ʻa Mose. Fanga, ʻikai pē te ke ngalo ʻa e tōʻonga pea mo e moʻui ʻetau tupu hake. Mau ō mai pē ʻo fai teli. Mou ō pē ʻo toutai pea mou ō mai ka mau ō mai. Mau ō mai pē ʻo fai teli ʻi he ngāue ʻoku mou fai. Kāinga, tau feʻofaʻaki ā. He ko e tangata feʻofaʻaki. Hoko ho ʻulungaanga ke u ako ai au. Pe te u nā tatau pē ofi ki ai. ʻOku ou tui pē hala taha. Ka neongo ia, he tuku ha vaka kae fai ha kakau, te u tāpate pē. Naʻa fai pē maʻu ai ha monū mo ha tāpuaki ʻa Vinola pea mo e fānau. Mo fakamālō atu, fakatapu ʻa e ongoongo kuo fai he pō ni. ʻOua naʻa toe fai ai homau loto. Ko e hā ko e meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sātai pea mau muimui ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻa e māfana hoku loto he pō ni.